Выль сезон кежлӧ дасьӧсь. Сосногорскын сигӧртісны хоккеистъяслы велӧдчан сборъяс. Республикаса куим карысь ичӧт спортсменъяс кык вежон чӧж песісны вир-яйсӧ. Кыдзи найӧ дасьтысьӧны локтан сезон кежлӧ, та йылысь водзӧ миян сюжетын. Воркута, Ухта да Сосногорскысь ичӧт хоккеистъяслӧн каникулъяс помасисны йи вылын. Спортса выль сезон водзын Сосногорсклӧн «Звёздный» йиа дворечын котыртісны кык вежонся тренируйтчӧм. Практика, она существует везде, то есть сборы, они идут. Сезон водзын век котыртлам сборъяс, медым спортсменъяс вермисны песыштны вир-яйсӧ. Дерт, коді кӧсйӧ шедӧдны гырысь вермӧмъяс, тренируйтчӧ быд лун. Но и ыджыд спортсменъяс шойччӧны, шуам, тӧлысь, а челядь нинӧм эз вӧчны гожӧм чӧж. Зонъяс казьтыштісны ассьыныс тӧдӧмъяссӧ, бара на сувтлісны йи вылӧ. Та дырйи эз сӧмын ворсны хоккейысь, но и вир-яйсӧ песыштісны. Ставыс тайӧ отсалас налы бура дасьтысьны локтан сезон кежлӧ. Самая главная цель у нас была — это развитие индивидуальных навыков. Татшӧм чукӧртчылӧмъяс зэв тӧдчанаӧсь. Чайта да, Комиысь хоккеистъяс бура асьнысӧ петкӧдласны локтан сезонын. Колӧ пасйыны, таво Комиын хоккеистъяслӧн лыдыс содас. Сосногорскын лӧсьӧдасны челядьлысь выль команда. Отдел физкультуры получил. Миянлы неважӧн сетісны сьӧм. Та весьтӧ кӧсъям судзӧдны ичӧт хоккеистъяслы выль форма. Таво тренеръяс виччысьӧны 3–4 арӧса дзолюкъясӧс, медым сувтӧдны найӧс йи вылӧ. Ӧд спортын колӧ водзмӧстчыны ичӧтсянь. Командаӧ кӧсйӧны босьтны 20 кагаӧс. Форма да став колана эмбурсӧ сетасны дон босьттӧг. Та вӧсна видлыны асьтӧ хоккейын вермас быдӧн.